Zɛ̌ndága to ɔ́ fɔ́n bó ɖo mi kpa wɛ. Mi wá fló nú Zɛ̌ndága to ɔ́ fɔ́n bó ɖo kpikpɛ wɛ. Mi wá síkpɛ́ nú Zɛ̌ndága to ɔ́ fɔ́n bó ɖo mi kpa wɛ. Nǔ e wú wɛ ɔ́ bɔ mɛ lɔ ji han bó ɖɔ mɔ̌ é ɖíe. Ní ɖo acɔ́ ná bó jɛ we bó ní. Zědága, ényí hwi ɖésú ma nyɔ́ ɛ lɔ zɔnlin tɔn kún ná mɛ ó. A ba acɔ́ ná acɔ́ ná bó jɛ we bó ní. Hwi ɖésú ma nyɔ́ ɛ lɔ zɔnlin tɔn amlɛ wú ǎ. Kúdónú Mawu ɔ́ ɖo dandan mɛ, amɔ̌ kúdónú gbɛtɔ́ ɖésú lɛ́ɛ ɖo tají. Nǔ wa nú gbɛtɔ́ tají ɔ́, aziza lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ xwewú xwewú bɔ è nɔ flín. Luc, sɛ́ tɔn jí ɔ́ gbe towe wɛ un ɖɔ má wá dó we. Nya ɖě ɔ́ nɔ nyí Pascal Ahwanwú. Mi sávi un gbɔn fí bó wá dó gbe mi bó ɖɔ flɛ́nflɛ́n ná xo hǔn, bɔ flɛ́nflɛ́n ná xo dó midɛɛ lɛ́ɛ jí ɔ́ tɛgbɛ gbe ɖó mɛ bǐ nɔ mɔ ǎ. Nǔ e gbɛtɔ́ nɔ wa nú gbɛtɔ́ gěgé nɔ sín dó alɔ tɔn go. Akwɛ́ nɔ ɖo mɛ sí có, ɖagbe wa nú gbɛtɔ́ ma ɖo hun towe mɛ ɔ́, sɛ́xwé xo ɖɔ è nǎ bló ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ ɖésú. Luc, sɛ́ tɔn jí ɔ́ gbe towe wɛ. Akló ná ja lɔnlɔn wɛ ná ná ahwan towe mɛ, bɔ kwɛ́ ná jɛ kwɛ́ jí. Kwɛ́ ɖé wɛ, sɛ́xwé ná lɛ́ xo ná dló kpo ǎ. Élɔ́ é mɔ ná yi. Pascal Ahwanwú ɔ́. De grâce divine. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná ná ahwan towe mɛ, bónú mi sɔ́ ká ɔ́, ká ná mlɛ́ ɖo alɔ mitɔn nu. Mi ɖíɖá go ɔ́, mɔ̌ wɛ go lɔ ná mlɛ́ ɖo alɔ mitɔn nu. Aklúnɔ ná ja lɔnlɔn ná ná ahwan mitɔn mɛ. Sɛ́xwé gbɔn fí bó wá dó gbe mi. Un yí vǐ toligbé tɔn lɛ́ɛ sín gbe ó dó sɛ́ tɔn jí ɖɔ è ní kú ɖo aɖǐvízɔ́. Pascal Ahwanwú, un gbɔn fí ɛ bó dó gbe mi bó ɖɔ xan ɖo alɔ sɛ́xwé nɔ sunsun sán vɛ́ dó ǎ. Ényí ɖɔ gbɛtɔ́ ná bó ɖo xó ɖé ɖɔ wɛ hǔn nɔ vo kpowun ɖó tɔn sɛ́ dá mi ná jɛ wǒ alɔ sɛ́xwé nɔ sunsun sán lɔ kpɔ́ ǎ. Kɛnlɛn wǔ ɖo ahwan ɖé kpan wɛ hǔn mi nɔ tín ɖó tɔn sɛ́ dá mi ná jɛ wǒ. Xó wɛ nú Jezu kpɔ́, axɔ́lú tunwun, ma ɖó nǔɖé mɛ, ɖo to mɛ kpɔ́ gégé. É ka kpɔ́n Zědága é, éyɛ́ tɔn vo wɛ gbɔn. Tɔ́cyɔ́ví nɔcyɔ́ví lɛ́ɛ, yě nɔ dó alɔ yě. Tɔ́cyɔ́ví nɔcyɔ́ví lɛ́ɛ, yě nɔ dó alɔ yě. Yě alɔ dó mɛ ma ɖó mɛɖé ná nɔ lɛ́ɛ wɛ. Mi vɛ́ sín ɖɔ fínɛ́ wɛ xó ɖó sín. Yě agbo gɔn. azɔ̌ mímɛ́ énɛ́ dó. A se a Salanɔ, Bienvenue mi lɔ se a? Mi ɖó kan d'é wú syɛ́nsyɛ́n. Ɖo tó gbɛtɔ́, a wa ɖagbe a ná wa nú hwiɖée, a wa nyanya ɔ́, a xo dódó. A wa ɖagbe a ná wa nú hwiɖée, a sɔ́ bló nyanya hwiɖésú ja wa. A bló ɖagbe a ná wa nú hwiɖée, a sɔ́ bló nyanya hwiɖésú ja wa. Ma xwedó mɛ baɖabaɖa mɛ bulúbulú lɛ́ɛ ó. Salanɔ mi se a? Ma kpɔ́n akɔnyitɔ́, ajotɔ́ lɛ́ɛ, yě bó découragé ó. Mi kɛnklɛ́n kɛnklɛ́n, lé mi dó alɔ mi égbé. Bɔ han ɔ́ ná sɛ hwɛ dandan. Bɔ nyi ná ɖɔ dó to jí é ɔ́, Mawu jɛ́n ná dó alɔ mi mɛ. Mi ná mɔ yi sá, bó mɔ yi xɔ, lobo ɖó mɔ jɛ mɛ mɔ. Jitɔ́ ná nyí gaga xwe, bó ɖagbe hú, a wa nú hwiɖée, a wa nyanya, a xo dódó a sɔ́ bló ɖagbe hwiɖésú ja wa ná. A jɛ fún mi la ye. Kíní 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 o fún mi le. A jɛ kíní kíní a jɛ fún mi la ye. Kíní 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 ye. A bló ɖagbe, mi ɖabɔ, ba ɖó tó gafɔ gbɛtɔ́, Sakpata, Aloba. A bló ɖagbe a ná nú hwiɖée, a sɔ́ bló nyanya hwiɖésú ja wa ná. Kíní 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 go. Aya, aha, aha, ah. Bonne et heureuse année. Que cette année qui commence soit pleine de joie. ba calo ca. Mi zɔn calo calo bó byɔ́ yě mɛ nú hwǐxumɛtɔ́ ɖo xúxú wɛ nú zoɖedó. Mɛtɔ́ ka ɖo zo ɖe wɛ, lobo lɛ́ fɔ́n sín ɖɛ bó blá. Zomale jɔgbe. Acɛ e nyí mitɔn wú wɛ hun ɖe jí dó bó kpan kɔn. Ahwangɔnu mɛ nɔ liya, Ozolaya tɔ́xwé ma cí hwɛn gbeɖé ma cí yo. Ahwangɔnu mɛ nɔ liya, mɛ e wú mi gán jɛ é wɛ hɛn sɛ́n wá. Vǐ lɛ́ɛ kpó nyɔ̌nu lɛ́ɛ kpó, yě lɔmɔ̌ ɖó acɛ dandan, bɔ mɛ ɖé kpá mɛ ɔ́ ná yi ganja mɛ, bɔ to ɔ́ ko nyɔ́. Mi bo ɖe jí d'é wú nú kɛntɔ́ ma kpé mi lɛ́ɛ jí ó, mi se a? Mi kpɛn d'é jí bó, mi cí galaja, mi kpɛn ahwangɔnu, mi fán zo bo ɖe. Mi kpɛn d'é jí bó, mi cí galaja, mi kpɛn ahwangɔnu, mi fán zo bo ɖe. Mi kpɛn d'é jí bó, mi cí galaja, mi kpɛn ahwangɔnu, mi fán, mi ná sɔ́ kɛntɔ́ lɛ́ɛ dó nu kílíja. Aja yo, kílíja. Aja yo, kílíja. Mi ná sɔ́ kɛntɔ́ lɛ́ɛ dó nu kílíja. Aja yo, kílíja. Aja yo, kílíja. Mi ná sɔ́ kɛntɔ́ lɛ́ɛ dó nu kílíja. Xwe éyɛ́ ɔ́, é ná nyí xwe asi nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. É ná bɛ́ wǔvɛ́ sín nukɔn nú mɛ. Linlin e ɖó, bó má mɔ xwe e wá yi é mɛ ǎ, xwe élɔ́ mɛ ɔ́, á hɛn bǐ wá nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná gbɔjɛ kléwún bó ná tó nɔ te fínɛ́ hwɛ̌, bónú mǐ ɖo yiyi wɛ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ɔ́, awǎjijɛ lɛ́ɛ kpó lan yětɔn mɛ ná lɛ́ bɛ́ kɔ́ ná. Un dó kú nú mi. É ná cɛ nú mi káká. Mǐ dó gbe nú mi tlala ɖó fínɛ́ mi flín mǐ kpódó vǐ mǐtɔn e ɖo fí lɛ́ɛ kpó bó ɖo wǔvɛ́ ɖé wǔvɛ́ ɖé mɛ, mi wá bó flín mǐ ɔ́. Mǐ dó kú tɔn nú mi bó ɖɔ é ná cɛ nú mi káká. Mawu mavɔ mavɔ ná nɔ kpɔ́ xá mi. Ɖěe mi ko nɔ flín mǐ gbɔn xwe xwe bó nɔ wá kpɔ́n mɛ ɔ́, lǐndɔ̌n yětɔn ali jí mǐ ná jɛ yǎ nú bɔ nǔ ɖé ná flín mi gbeɖé ǎ. Mawu mavɔ mavɔ kanjɔ ée mɛ Jezu Klísu ɖe bó nɔ bó kú bó fɔ́n ɖó ta mǐtɔn mɛ ɔ́, lǐndɔ̌n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, acɛ yětɔn ná nɔ mi jí hwebǐnu. Xwe mɛ mǐ byɔ́ é ka ná nyí xwe fífá. Nǔ e mi lɛ́n ɖo xwe ɖě ɔ́ mɛ bó má bló ǎ, mi ná mɔ bǐ ɖo xwe élɔ́ mɛ ma bló. Mi ná ɖo yiyi wɛ bónú nǔ ɖé ná flín mi gbeɖé ǎ. Nǔ e ná flín mi ɖo ali ɖěbǔ xo é ɔ́, Mawu mavɔ mavɔ ná flín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. É ná cɛ nú mi. Fítɛ́ mǐ ka ɖe ɖo fí? Mǐ ɖo Agbanlín-zun ɖo centre secondaire Andiaxwé. Fí nɔ mɛ kpɔ́n nɔ fí. Vǐ ɖě ɖe ɖo fí lɛ́ɛ ɔ́, vǐ ɖě ma ɖó mɛɖé ǎ, vǐ ɖě ɖe ma ɖó tɔ́, ma ɖó nɔ ǎ, vǐ ɖě ɖo wǔvɛ́ ɖé wǔvɛ́ ɖé mɛ lɛ́ɛ, yě wɛ ɖo bɔ mǐ ɖo kpɔ́ xá yě ɖo fí. Yě mɛ nabí mɔ̌? Yě mɛ bǐ xwíí, yě mɛ 27. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ nyí 16. fɔ́n dó xwé mɛ ganjí. É nyɔ́, mǐ ka nɔ fɔ́n te mɛ mɔ̌ tɛgbɛ. Bɔ tlala ɔ́, vǐ e mǐ mɔ fí din lɛ́ɛ, yě lɔmɔ̌ ná nyí nǔsú ɖaxó. Bó hɛn ɔ́, yě lɔ ná nyí mɛ e hɛn ná hɛn sɔ mɛ é sɔ. Yě mɛ fí din bǐ yɛ mǐ mɔ nǔsú ɖaxó kɛ́ɖɛ́ ɖ'é mɛ. Bɔ un mɔ ɖɔ mɛ̌ ka tunwun mǐ, mɛ̌ ka fí bó tunwun mǐ? Nɛ̌ mǐ kɔn nyí? Mǐ hɛn ɔ́ dó aca xo mǐtɔn ɔ́. Mi dó aca xo. Éyá, mi ɖo te bó mi te. ONG La Joie du Cœur. Malamina Kɔjé. Malamina Kɔjé. Malamina Kɔjé. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Éo, mi tunwun mǐ nǔgbó. Ényí mi káká bɔ mi dó aca gbɛ ká bó ɖɔ bébé ṣubúlá ɖɔ ma é ní lɛ́ɛ. Mi mɔ ɖɔ mi tunwun mǐ nǔgbó, é ná cɛ nú mi. Un mɔ ɖɔ mǐ ko wá fí ɖě bó wá fí we. Zědaga, lě e mi ko tunwun gbɔn é, akpá e xwé mǐ ɖe é sukpɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɔ́ lin xó có nɔ wá wá, ɖó nǔ e ɖɔ mǐ ɖe é sukpɔ́. Mǐ lɛ́ ɖo hwɛndo sín akpá xwé, hansinɔ lɛ́ɛ tɔn ko da ayihún ǎ. Hansinɔ lɛ́ɛ sín nǔxwéɖɔ ko da ayihún ǎ. Bɔ mǐ nɔ énɛ́ ɔ́ lɔ xwéɖɔ wɛ. Có ka lɛ́ vɔ́ wá ɖo élɔ́ lɔmɔ̌ kpɔ́n ɖó mɛ e nyí maɖótɔ́, maɖónɔ é ɔ́, yě lɔmɔ̌ ɔ́, mɛ wɛ yě nyí. Bɔ mɛ ɖé ɖě e tɔ́ ɖo akɔn nú yě, nɔ ɖo akɔn nú yě ɔ́, xwe jǎwe ɔ́, yě nɔ ɖɔ yɛ̌yɛ́ nú yě. Mama, un ɖo afɔkpa lě ba wɛ. Mama, mɔ̌likún ná ɖu, mama, macaroni ná ɖu. Yědɛɛ ka sɔ́ ɖó mɛ mɔ̌hun ɖě ǎ. Bɔ xwé lě hǔn ɔ́, é wɛ yě ɖo akɔn bó tɔ́ nyí nú yě bó nɔ nyí nú yě. Fí bónú è ɖe ɔ́, mɔ ɖɔ nǔɖé jɛ́n ná ɖu. Nɔ mɛ ɖé jɛ́n a nɔ bɔ yě sán jló mɛ ɖěvo gbɛ kabǐ yě sán wá húzú nǔɖé gǒ te gǔ sɔ ǎ. Mɔ ɖɔ linlin nɛ́ mɛ jɛ́n mǐ lɔ ɖe, bó nɔ ɖo mi wá, bó wá hɛn sɔ mɛ lě lɛ́ɛ xá mǐ. Mi wá kpɔ́n fí lě xá mǐ ɔ́, mǐ nɔ ɖó ɖiɖɔ nú wǎnyínánɔ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ, jlǒ ɖagbenánɔ lɛ́ɛ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ, parrain mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ. Hǔn égbé din ɔ́, mǐ ko lɛ́ ɖɔ mǐ nyí kɔ ɖokpó kpɔ́n mǐ. Mǐ nɔ wá wá fí có mǐ ná ɖu xwe wɛ, lo ɔ́, mǐ ka ɖo fí ɖé fí ɖé gbɔn wɛ bɔ é wá wa nǔ. Ée ka ɖɔ hwenu kpɔ́n dín dó nǔkúkú é ɔ́, kabǐ mǐ ɖo ɖu xwe wá mǐ gbɔ bɛ́ lɛ̌ yi. Mǐ ɖo ɖu xwe wá yé mǐ gbɔ bɛ́ yi kpowun a? É nyɔ́, hǔn xwe ɔ́ mɛ jɛ́n mǐ kpo ɖe, bó kpo xwe ɔ́ ɖu wɛ, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ tɛ́nkpɔ́n káká bó wá. Kútɔ́nú wɛ mǐ gosín mɔ̌ bó ɖo wǐwá wɛ. Nú mǐ wá fí ɔ́, nǎjinɔ ɖokpó sín takúnmɛ zɔ́n bɔ mǐ wá fí. Élɔ́ nǎjinɔ ɖɔ Edith Overton, bɔ é ɖo États-Unis, bɔ é mɛ ɖé bɔ maɖótɔ́ maɖónɔ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ vɛ́ adɔ n'i. Bɔ nǔ kléwún ɖé mɔ̌ é nɔ sɛ́ dó mɔ ɖɔ mi sɔ́ yi jó nú yě. Hǔn afɔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ́n é lɛ́ ɖe xwe élɔ́ mɛ. Bɔ mǐ nyí ɖɔ a é nyí mɔ̌ agbanlín-zun ɔ́, mǐ ko yi fí ɖé fí ɖé. Agbanlín-zun lɔ kún ka ná gɔn ma mɔ ɖ'é mɛ ó, bó wá. É ɖokpónɔ wɛ ǎ, mɔ̌ jɛ́n nya bǔnɔ ɖokpó tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ mɛɖaxó Pascal Ahwanwú. É kpódó sí jɛ xá Victor sɛ́tɔ́ jí atɔn kpokpó. Yě lɔmɔ̌ mǐ kpó é kpó jɛ́n ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔ wa ɖo alɔ alɔ mɛ. Hǔn takún mɛ lɛ́ɛ bǐ tɔn wɛ mǐ ɖo fí dó Gaël jí. Hǔn é wɛ ma kpé wɛ sa kpé mǐ ɖɔ mǐ ná dó mì. Ná jó xó dó nú wegɔ́ ce bɔ é ɖó nǔ kléwún ɖé ná gɔ́ ná gbɔn mɛ ɖé. Ɛ gbadanu. Merci. Ɛɛ, mi kú dó xwe. Mi ma fɔ́n dín mɛ a? Mama alo, é yi tomɛ wɛ a? É ɖo égbé ɔ́, é ɖɔ gbɛtɔ́zán tɔn ɖé égbé. Ah, ok. Mama ɖě tɔn nɔ ɖi yɛ égbé. Ok. Mama wɛ nya. Tata, tata, tata ka fɔ sa. Ok. D'accord. Elɔ mɛ ɖe lɔ ka fɔ klo mɔ di amɛ. Mi ɖe wɛ tun abo klo de. É wá ná cɛ nú mi. Un mɔ ɖɔ mi wá fí ɖokpó, wǐ wǐ mɔ̌, ó hɛn fourniture mi ama bi cadeau. Fourniture, sáki kpó nǔ lɛ́ɛ kpó wá fí. bó ɖɔ malín malín mɛ mǐ ná lɛ́ kɔ wá, bɔ mi ná ɖu nǔ. Mǐ ɖó ná hɛn nǔɖuɖu gban wá nú mi ɖo fí, bɔ é cí ɖɔ hwenu e agban ɔ́ sɔgbe ɔ́, mǐ ɖó ná wá é ɔ́, è ɖɔ gǎn mitɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ gbɔn fí ó. Bɔ nyí abǐ mɔ̌ wɛ hwenɛ́nu mɛ. Mǐ ylɔ́ mi bɔ è ɖɔ mi ɖo congé mɛ, bɔ é sɔ́ yi fí ɖěvo hwɛ̌. É mɔ mǐ, é nyí mǐ wá fí mɛ kpɔ́n. Ée hwenu tɔn din ɔ́, mǐ lɛ́ ɖɔ comme xwe ɔ́ wɛ ɖu ɔ́, mi to ná wlɛ́ yi xwe ɖu gbé hǔn ɔ́, mǐ ɖo linlin énɛ́ mɛ cóbɔ Tɛlikɔ́s ɖɔ lé nǔ ɖěvo jijɛ ɔ́, mi ná yi tomɛ ado hǔn mi bɔ mi ná wá. Hǔn mi xo kpɛ́ tɔn n'i ɖó énɛ́. Sedaga ɔ́, mi ko tunwun ɖɔ gbɛ̌ta wɛ é nyí bó nɔ́ wa hwɛndo mɛ sín azɔ̌, bó nɔ́ jɛ hun dó nú mǐtɔn e ɖo bubu wɛ lɛ́ɛ, já kɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Bɔ é víví nú mì bɔ han e mi ji ɖo fí din é ɔ́, é nyɔ́ se nú mì hú soyez abǐ dó gbe mi dó nú mɛ dó flansé gbe mɛ é. Mi gbɔ ɖɔ énɛ́ lɔ ɔ́ víví nú mì, ɖó mɛ e ji han lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è mɔ ɖɔ gbe nyɔ́ han nú yě. Bɔ è jǐ dó han ná gbe mɛ. Mi xo kpɛ́ ɖokpó nú mɛ e ji han lɛ́ɛ. Mi sí gan bɔ xó ɖěbǔ ɖó ǎ. Mɔ ɖɔ mǐ ɖó nǔ wa gɛngɛn bó nɔ́ bló festival Mǎví Akɔ ce. Mǐ bló akpákpá tɔn gɔ́ novembre mɛ wá yi. Có nú xwe ja xwe élɔ́ mɛ mǐ ɖe tɔn mɔ ɖɔ mǐ ná tó bɔ é ná bó nyí cɛ́jú nabí ɖé ɔ́, mǐ ná ná mi ɖo podium ɖaxó ɔ́ jí bɔ mi ɖésú mi ná jlɛ́ nǔ e mi tunwun bó nɔ bló ɖo culture sín ali nu é, bó ná lɛ́ vɔ́ dó xwé ɔ́ gěsí nú mɔ̌ nú mɛ e nyí toví tosi abǐ mɛ e nyí mɛɖé mɛɖé bó ɖo tó jí bó ba bó ná dó alɔ mi abǐ bó hɛn ná nɔ alɔgɔ́ nú mi é ɔ́, é ná nyí opportunité nú mi abǐ creuset nú mi bɔ mi hɛn ɔ́ mi ná wá vendre xwé mitɔn, bó ná ɖɔ wǔvɛ́ se mi ɖe fí lɛ́ɛ é, bó ná ɖó nǔ lɛ́ɛ. Sketch mitɔn lɛ́ɛ mi ná bló d'é mɛ, bó ná kɔ d'é mɛ, bó xo nǔ bó ji han lě mi bló gbɔn din. Gǎn mitɔn ɖésú hɛn ná ɖɔ xó. Tutomɛ énɛ́ ɖé bó jǎwe bɔ é sɔgbe ɔ́, mǐ ná ylɔ́ mi. Teo. Un bon madame. É ná cɛ nú mi ɖɔ bɔ mi wá fí gan élɔ́ mɛ din ɔ́, lě e nukɔn cí bó nɔ xwe wɛ. Xwe hwenu wɛ mǐ ɖe bɔ gbɛtɔ́ jlǒ ɖagbenɔ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ é kún jɛ xá bɔ vǐ émítɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ná ɖu xwe ó. Vǐ mɛ e ma ɖó tɔ́ ǎ, mɛ e ma ɖó nɔ ǎ lɛ́ɛ é, mɛ e é vɛ́ wǔ ná kpɛɖé kpɛɖé, bɔ hwɛndo e mɛ yě ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, hwɛndo lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn ɔ́ vɛ́ wǔ, abǐ tɔ́ kú nɔ kú bɔ yě yí yě ɖo fí bɔ yě ɖo azɔ̌ kplɔ́n, yě ɖo nǔɖé nǔɖé bló lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ é kún jɛ xá nú vǐ émítɔn lɛ́ɛ ná ɖu xwe bɔ yě lɔ ná kpɔ́n xwe ɖu ó. Nǔ e ɖo yě sí é, ɖo yě sí é ɔ́, yě ɖɔ yě dǎgba mǐ ná yí bó sɔ́ wá jó nú mɛ ma ɖó tɔ́ ma ɖó nɔ mɔ̌ lɛ́ɛ, bɔ mǐ bɛ́ nǔ énɛ́ sín décembre ɔ́ mɛ. Yě gbɔn Xɔgbónu, Jǒnu, Missérété, Bonu, fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ. Wěta gbɔn Glexwé, Kpasɛ, Nyɔ, Jǐjakanmɛ, fí lɛ́ɛ bǐ wá tɔ́n ɖo, bó wá tɔ́n ɖo Aja, bó wá tɔ́n ɖo Akpákpányí ɖo fí din. Fínɛ́ ɔ́, wɛn mɛ atɔn tɔn bó ka nyí mɛ we tɔn, abǐ gbɛ̌nú we tɔn. Ɖaxó susu e ɖ'é mɛ é wɛ nyí Sísíjɛxá Luc Kɔsɛ́nújá Trokpo, président lɛ́ɛ e ɖo Benɛ́ lɛ́ɛ bǐ tɔn, bó ka lɛ́ kpa acɛ nú Fondation Luc Kɔsɛ́nújá Trokpo, ná byɔ́ ɖɔ mi ní xo kpɛ́ ɖaxó ɖokpó mɛ. Gǎnzí kpɛ́ hlɔ̌nhlɔ́n ɖé mɛ. Éyɛ́ wɛ xɔ́ntɔn tɔn ɖé è nɔ ylɔ́ mɛ ɖaxó ɖɔ Ahɔn Pascal. É lɔ wá kpɔ́n zɔn fí wɛ. Bó ka ɖo Kútɔ́nu. É nyí mɛ ɖaxó wá Trokpo ɔ́ sín xɔ́ntɔn. Bɔ é kpó kpó yě nɔ gǔdo ɖɔ mí ná ɖu xwe nú maɖótɔ́ maɖónɔ lɛ́ɛ ɖo ga e nu. Mǐ ɖo wɛn mɔ nǔdó ɔ́ gbɔn fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ, mitɔn ɔ́ mǐ zé wá nú mi có nǎjínɔ Overton e ɖo édité ɖo États-Unis élɔ́ ɔ́, wɛn tɔn ɖo nu mǐtɔn, mǐ ɖo dǐdó gbɔn fí lɛ́ɛ, wɛn élɔ́ tɔn ɖ'é mɛ. Hǔn mi kpɔ́n fínɛ́ din ɔ́, ɖó mǐ hɛn wá lɛ́ɛ ɔ́, xwe ɖu wɛ mǐ ɖe. É wɛ zɔ́n bɔ xwe nú gěgé ɖ'é mɛ. Bɔ mɔ̌likún ɖo fínɛ́ bó yi ati ɛnɛ mɔ̌. Couscous ɖo fínɛ́, macaroni ɖo fínɛ́, spaghetti ɖo fínɛ́. Mi ná mɔ tomate en boîte. Tomate en boîte é ɖo fínɛ́. Súkle Saint-Louis. Súkle nɔ víví hú ǎ. É ɖo fínɛ́. Mi ná mɔ carton we ɖo fínɛ́. Matanti ɖo fínɛ́. Ami gbǎ ɖo fínɛ́. Nǔ ɖokpó ɔ́, agbadétín ɖo fínɛ́. É tó è ka ɖu nǔ ɔ́, ahan jɛ́n nɔ ma ɖu. Ahan bǐ ɖo fínɛ́ ɖe agǒ dó ɖu ɖɔ ná. Ɛnɛ, nǔ wɛ agǒ dó ɖɔ ná. Nǔ ɖě ɖě ɖo wɛn e mǐ hɛn nu lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́ wɛ nɛ́. Bɔ mɔ yɛ gán nyɛ mɛ bó ná bló remise ɔ́, có mǐ ná bló remise ɔ́, mǐ kanbyɔ́ aziza e kpó mǐ kpó zɔn é, mɛ e sɔ́ agban nú zunmɔ sín afɔ ɖó te é. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá fí tawun. É wɛ ɖe mɔ̌ lěhunkɔtɔn mǐ bɔ mǐ ɖo fí wá wɛ. É wɛ mi lɛ́ xo kwɛ́ ná. Xo kwɛ́ ná. Mɛ mi xo kwɛ́ ná é ɖíe, mi xo kwɛ́ ɖokpó n'i. Ényí ɖɔ toví bǐ ɖo tomɛ mɔ ɖɔ fí e ɖe égbé din, égbé samedi wɛ sín. Bɔ nǔ ganjí ɔ́, samedi lě aziza lɛ́ɛ nɔ mɔ temps ǎ. É ɖó contrat nú mɛ lɛ́ɛ, é ɖɔ é ní wá cúmɛ ɖɔ mì jǎwe. Bó ɖɔ mɔ̌ nú mɛ fí ɖɔ é xo mǐ. Bó ɖɔ mì ná tó wá ɖɔ mitɔn hwɛ̌ hǔn. Mɛ gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn é kpí te ɖo tomɛ ǎ. Nya mɔ̌ nɔ ɖěvo lɛ́ vɔ́ akpá mǐtɔn xwé, é lɔ mɔ̌ agban nyí zɔn jijɛ. Mɛ ɖaxó ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Sonɔ. Agɔsú Arthur. Kɛnɛ wá kwɛ́ ɖokpó n'i. To ɖé mɛ to fí ma ɖó xɔ́ntɔn ɖé mɛ, é wɛ zɔ́n mǐ wá to ɖé mɛ ɔ́, xɔ́ntɔn mǐtɔn ɖo to mɛ mǐ ɔ́ ba mɔ xɔ ɖo zɔn wá. Hǔn nya mǐtɔn ɖokpó wɛ Zědaga sín nya. Yě bǐ wɛ Zědaga gbɛ mɛ bɔ mǐ wá Zědaga mɛ. Bó gbɔn ɖo fí lɛ́ɛ gbɔn wɛ ɖɔ. To mǐtɔn agban zɔn lɔ. Mǐ kún sixú gɔ́n mɛ ó. Xɔ́ntɔn kún hán ɖé mɛ ó, yě aflín yě. Ee nɛ. É wɛ zɔ́n mǐ byɔ́ ɖɔ mi lɛ́ vɔ́ xo kwɛ́ tɔn. Mi mɔ mɛ lě lɛ́ɛ hǔn mi ɔ́ xo ɖɛ nú yě. Xo ɖɛ nú yě. Nú yě linlin yě nɔ ɖó é ɔ́, gěgé ní lɛ́ fɔ́n gɔ́ ná hú mɔ̌. Ɖó é jɛ atán wɔ gbakɔn gbakɔ ǎ. Mǐ ná jó xó dó nú Tɛ́kús, bɔ é mɔ nǔɖé dó wɛn e Zědaga tɔn wá nú toxo mitɔn é mɔ nǔɖé dó wú ɔ́, é ná nɔ. Ɖó mi jɛ ní má tɔ́n politique gbé din ǎ é. Nú ganjí ɔ́, sɔ́mi sɔ́mi hwenu wɛ è nɔ wá bló élɔ́ mɔ̌ ɖɔ mi ma tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ mì ǎ, mi jɛ é ka tɔ́n éɖée gbé ǎ. Mǐ nyɔ́ politique ɔ́ mɛ ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ, é ná cɛ nú mi. ONG Zědaga ɔ́. Je suis pas venu. Fí ɔ́, xwé ce gbe wɛ, ɖó to ce mɛ wɛ. Mɛ ka nyí to ce mɛ é ɔ́, Kánflán, nú nyɛ ɖo yiyi wɛ lě ǎ, bónú un mɔ mɛɖé bó mɛ ɔ́ ná má tɛ ɖɔ xó ǎ, nú é kpɔ́n nǔ mɔ̌ tɔn mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ din ɔ́ nǔ ɖe hwe n'i mɔ̌, é nɔ blá wǔ nú nyɛ nɔ nɔte bɔ nǔ ɖe así nyɛ tɔn nyɛ nɔ zé jó mɛ ɔ́. Gbɛtɔ́ mǐ wá gbɛmɛ fí ɔ́, égbé jí mǐ, mǐ tunwun mǐ ka tunwun hwenu e gbé fí e mǐ ɖe ǎ. Ɖagbe ka wa wɛ nɔ nɔ ayǐ. Égbé din ɔ́, è nɔ ɖɔ reschool. Lě lě gba tagun mɛ gbɛn bó to nǔ tɔn lɛ́ɛ bɔ fí e nɔ hwe ɔ́ nu é ɔ́, han ɖě ɖě ɖe tɔn é ɔ́, nǔnywɛ́ ɖě ɖě da é wɛ zɔ́n bɔ é ka jɛ fí ɔ́, nukɔntɔn sɔ́ sixú ǎ. Hǔn é jló Mawu ɔ́, vǐ e ɖo fí bǐ din ɔ́ bǐ ná sɔ́ nǔnywɛ́ ɖó nǔ énɛ́ mɛ, lobo ka nyí nǔsúɖaxó sɔ. Amen. Mǐ byɔ́ xwe yɔ̌yɔ́ mɛ ná dó gbe nú ONG Zědaga. Ɖɔ lé nǔ bǐ ɔ́ nɔ han mɛ ǎ, amɔ̌ ná cí han kpɛɖé yě. Ɖɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, Zědaga yě ayǐ ɖo aga tɛgbɛ. Yě ka húzú agbanhún ɖaxó. Bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nyɛ yětɔn ɔ́, mɛ ná nɔ jɛ ayǐ ɖo nukɔn yětɔn. Mi ná jí han kpɛɖé. Mi zé sali jí ɖó tɔn gbanhún ɖaxó ɔ́ zɛ hwɛ. ONG Zědaga, zǐngídi ma ɖ'é mɛ, alisá mɛ wɛ midɛɛ nɔ nɔ. Fáyígbó wala, wala, fáyígbó. Zǐngídi ma ɖe. Fáyígbó wala, wala, alisá mɛ wɛ midɛɛ mi nɔ nɔ. Fáyígbó wala, wala, fáyígbó. Mɛ bǐ ní jijɛ. Fáyígbó wala, wala, fáyígbó. Kó sú zɛ hwɛ. ta ɔ́ ma ná gba. Mɛ nɔ ɖe mi kɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nɔ da yi. Azetɔ́ ma ná ɖu mi. Kɔkɔtɔ́ ma ná hu mi la. Mi kɔ kpɔ́ awo. Òkèntɔ́ ná ma gbɔ bo kú. Òkèntɔ́ ná ma gbɔ bo kú. Agbɛtɔ́ yɔ ma kɔ dó o. Àgbàlá mi láyé. Olú ẹ̀ sábà mi yóò dé ma ká ọ̀gá wo gbèsè mẹ́. Ẹ̀rọ bẹ, ẹ̀rọ bẹ. Éo, ma kan wa ziza wa yi. Éo, nɔví lɛ́ɛ mi kúdó lě. Kúdó xwé. Nǔ ɖokpó nyɛ ná byɔ́ mi ɔ́, tónú sise, sise tónú. Bó kpɔ́n nǔ nɔ xa yɛhwe, mɛ e ɖó linlin mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bó nɔ wa yɛ nɔ xa yɛhwe nú yě. Bó tunwun nǔ ɖé, mɔslɛ́tɔ́ nɔ mɔ hwɛ̌ có mɔ nɔ mɔ. Mɔ wɛ nɔ mɔ hwɛ̌ có mɔslɛ́tɔ́ nɔ mɔ. Hǔn mǐ ná xa yɛhwe nú yě, bó ná xa yɛhwe nú mɛ e ɖo xwé bó nyí mɛ ɖo mɛ sí, bɔ è sɔ́ nǔ élɔ́ sɛ́ dó, bɔ élɔ́ ɔ́, è sɔ́ ɖó afɔ jí ǎ bó bɛ́ wá lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ xa yɛhwe nú yě, bó xa yɛhwe nú xwé ɔ́ lɔ, mɛ e ɖo mi mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ xa yɛhwe nú yě. Mi ɖó nǔ xó kíká ɖé bó ná ɖɔ ǎ. Fífá wɛ ná nyí gbɛ̌ta tɔn káká jɛ nɔví ce hansinɔ lɔ jí, bó ná dó kú nú sísí jɛ xá mǐtɔn. Ɛgbɛtɔ́ nɔ dó kú ǎ. Mɛɖaxó sɛ́ tɔn jí ní ka tló kpo kpódó fofó ce ahwanwo kpó, kpó dadá ce ɖo tomɛ bó sɛ́ Edith ɔ́, Madame Edith, dó kú nú yě. Bɔ mǐ ná xo ɖɛ nú yě ɖɔ fí e yě ba sín é ɔ́, bó sɛ́ mǐ dó é ɔ́, é ná hú gǎn mɔ̌. Bɔ xwe ɖě mɛ sú ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jɛ jí wú. Merci beaucoup. Mǐ bló remise ɔ́, bá wí ali dó mǐ ná xwé gbé jija kan mɛ. Lɛ́ jija yɛ. Nyɛ ma kɔ. Xwe jǎwe xó mǐ ɖɔ fí din é ɔ́, ba kpé mi mɛ orphelinat mǐtɔn lɛ́ɛ mi mɛ. Bó mi ná jɛ formation, mi ná jɛ répétition bló sín dimanche ɔ́. Mi ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɛ́ kpan kpéngbé á kpan kpéngbé. Bó mi jɛ répétition bló jí ganjí. Mi ná kpé ba nú mi mɛ orphelinat lɛ́ɛ. Ɖó orphelinat ɖokpó dín bó mi ɔ́, mɔ̌to élɔ́ xo. Élɔ́ ba yi tawun. Bó mi ná tunwun ɖɔ mi ná sɔ́ tɔn. Mi se a? Ayo. Combien demain? Ah, viens, encore tout français, tout. Mi kú dó ali. É ná cɛ nú mi káká, ɖó nǔ e mi hɛn wá nú mǐ lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi. Mawu mavɔ mavɔ ná dó nú mi, bɔ fí e mi ba sín ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ nú kan mɛ. È nɔ wa mɛ ɖésúnɔ tɔn zɔ́ cóbɔ aligbɔntɔ́ nɔ sɔ́ gbe tɔn wá dó mɛ. É ná cɛ nú mi. Bɔ wá fí din é lín a? Bló xwe nabí? Moi, je m'appelle Tofon Fortune. Fortune. A yi azɔ̌mɛ a? Xɔ nabí a ɖe? Un ɖo CP bó ɖo sérigraphie kplɔ́n. D'accord. C'est moi. C'est sous la joie. Dɛgbé Agbamɛnu. Ça, c'est pour ONG Zedaga. Salano Bienvenue Hyacinthe. É sɔgbe. ONG Zedaga. Mami d'accord ce. Salano Bienvenue Hyacinthe. Mami d'accord ce. ONG Zedaga e. Mami d'accord ce. Salano Bienvenue Hyacinthe. Mami d'accord ce. Eyo, Mami d'accord ce lo. Ma yi gbe nú we ɖɔ o sɛ́ ce. Mami d'accord ce lo. Ma yi gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mami ɖɔ Dɛgbé Agbamɛnu. Ma yi gbe nú we ɖɔ bébé chou. ONG Zedaga. Mami d'accord ce. Salano Bienvenue Hyacinthe. Mami d'accord ce. ONG Zedaga e. Mami d'accord ce. Salano Bienvenue Hyacinthe. Mami d'accord ce. Eyo, Mami d'accord ce lo. Ma yi gbe nú we ɖɔ o sɛ́ ce. Mami d'accord ce lo. Ma yi gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mami ɖɔ Dɛgbé Agbamɛnu. Ma yi gbe nú we ɖɔ bébé chou. Eyo, bɔ ye wá nɔ mala kɔ nya. Hwɛndo mɛ xó lɛ́ɛ yi nɔ ɖɔ. Ye wá nɔ mala kɔ nya. Hwɛndo mɛ xó lɛ́ɛ. Salano Bienvenue Hyacinthe lɛ́ɛ wɛ ka nɔ ɖɔ. Hwɛndo mɛ xó lɛ́ɛ yi nɔ ɖɔ. Ye wá nɔ mala kɔ nya. Hwɛndo mɛ xó ca ca sɔɛ. Onú e ɖo xan énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bɔ un ko sɔ́ nyi mɔ lě wa nɛ́. Omi ko nyɔ́ ɛ ɖɔ Besɛsu ko lɛ́ xa atɛ jí bó ja xan lo dó gbé. Onú e ɖo aca hun xan mɛ lo bɔ un ko sɔ́ nyi mɔ lě wa nɛ́. Omi ko nyɔ́ ɛ ɖɔ Besɛsu ko lɛ́ wá kpódó oxan víví vo kpó. ONG Zedaga, Osalanɔ lɛ́ɛ wɛ hɛn tito élɔ́ wá. ONG Zedaga, Salanɔ lɛ́ɛ wɛ hɛn tito élɔ́ wá. Salano Bienvenue Hyacinthe, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ɖɔ to ɔ́ é ná nyɔ́. Salano Bienvenue Hyacinthe, è wá jɛ kpɔ́ bó ɖɔ hwɛndo mɛ ná nyɔ́ bɔ linlin yětɔn ma nyí ɖagbe din a. Bɔ nú e gbɛtɔ́ nɔ wá ɖíe, Béninois lɛ́ɛ ní wá se xó víví. ONG ɔ́ ɖo ɖuɖɔ bó ɖɔ òví ɖé ma ɖó mɛ ɖi kpékpé lɛ́ɛ. Gbɛ̌ta yětɔn e ɖo ɖuɖɔ bó ɖɔ mɛ ɖé ma ɖó mɛ ɖi kpékpé lɛ́ɛ. Tɔ́ cyɔ́ví nɔ cyɔ́ví, tɔ́ cyɔ́ví nɔ cyɔ́ví, otito yětɔn nɔ hɛn sɔ ná lo, mi mɔ ɖɔ gbɛ̌ta e ɖo aga yi wɛ ɖe a? Mi jó dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwídó ɔ́, ohwɛndomɛnú e nyí tan xomɛ tɔn, onúmɛsɛn to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ kpó e nɔ sɔ́ xlɛ́ lɛ́ɛ bɔ mɛ bǐ nɔ ɖótó, bɔ mɛ bǐ xwí ka ɖó ɖɛ xo bó ɖɔ aga wɛ é ná yi ɖo to mɛ fí. Énɛ́ bló ɖokpó bó dín, nǔwiwa ɖé wɛ hwɛ ka ɖó a? Agɔ̌ ɖé wɛ hwɛ ka ɖó? Anniversaire ɖu gbé wɛ hwɛ ka ja? Zedaga ma wɛ yi ka nɔ lɔlɔ. Nukíko anyajijɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpó, Salano Bienvenue Hyacinthe, è nɔ sɔ́ xlɛ́ lɛ́ɛ bɔ to nɔ gbajɔ ná bɔ gigo towe ná ɖo susu wɛ kpó. Énɛ́ bló ɖokpó bó dín, famille ɖé mɛ wɛ yě ji hwɛ dó, hɛ̌nnu ɖé mɛ wɛ yě ji hwɛ dó bɔ a ma tunwun akɔ nyi towe ma. Zedaga ma wɛ yi ka nɔ ylɔ́. Bravo ní ɖɔ anniversaire ɖé, Zedaga ma wɛ yi ka nɔ ylɔ́. Alɔkpa e nɔ ma lá we gbɔn, nǔɖé ná e nɔ ma lá we gbɔn lé, Zedaga nú mɛ wɛ yi ka nɔ se ɖe bɔ yi ná ma lá we bɔ ayi towe ní ná fá. Acagbe ye nɔ dó ɔ́ ɖíe, toví tosi mi sɛ wá ɖokpó. Acagbe ye nɔ dó ɔ́ ɖíe, taxomɛví lɛ́ɛ mi sɛ wá ɖokpó. A nǎ se, Malami ɖo akɔ ce bó, má yí gbe nú we ɖɔ o sɛ́ ce. A nǎ se, Malami ɖo akɔ ce á, má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Malami ɖɔ Ɖɛ̌gbé Agbamɛnu, má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Hwenɛ́nu ɔ́ hwɛ ná nɔ se, é kpan kpéŋkpé ɔ́, é nɔ kpan kpé. ná sɔ́ xlɛ́ to ɔ́ bɔ é ná kpɔ́n. Autorité ɔ́ ní ta. Sɔgbe tɔn ado mɛ.